Noswaith dda i chi gyd a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd i weld llawer o wynebau cyfarwydd, ond os ych chi yma am y tro cyntaf, o'n i yn gobeithio byddwch chi yn teimlo croeso cynnes ac yn teimlo'n gartrefol yn ein plith ni. A warm welcome to you all this evening to our carol service. We do hope that you will feel welcome here among us this evening. If you don't speak Welsh, you should have been offered a translation headset as you arrived. There is simultaneous translation throughout the service, which will be in Welsh. So if you didn't get one and you need one, then I'd invite you to go back out to the porch area where someone will provide you with one. I'r gweddill ohono ni, mae yna baned yn mynd i fod ar ôl yr oedfa, felly please peidiwch rithro i ffwrdd, mae yna punch, poeth ac yn y blaen hefyd, felly please aroswch am sgwrs gyda'n gilydd. Os ych chi ddim wedi bod yn yr adeilad o'r blaen, cwpl o bethau i'w nodi, mae'r toiledau trwy'r drws yma a lawr y coridor ar yr ochr dde. Chi'n gallu mynd trwy'r drws neu nôl trwy'r ffrynt a rownd ochr yr adeilad os well dych chi. Ac un peth arall i'w nodi yw yr gres. Mae'r system gres o dan eich sedd chi, mae yna bariau metal sydd yn mynd yn boeth iawn, felly ni'n gofyn i chi fod yn ofalus, gwyliwch eich sgidiau, bagiau, cotiau a bysedd bach unrhyw blant hefyd, byddwch yn ofalus ohonyn nhw. Wel, gyda chi ni weddio efo'n gilydd, ni gyflwyno'r oedfa hon i'r arglwydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am gyfle eto i ddod at ein gilydd, i dy addoli di, ac i ganu carolau, ac i ddathlu y Nadolig. A ni'n gofyn heno wrth i ni glywed darlleniadau o'r Beibl y bydde di yn siarad gyda ni. A ni'n gofyn, wrth i ni ganu yr carolau, y hyfryd yma gyda'n gilydd, y bydde di yn helpu ni i ddeall ac yn helpu ni i gredu yr newyddion da yma am Iesu Grist yn cael ei eni yn faban bach y Methlem. Os gweli di fod yn dda, bydd gyda ni nawr, helpa ni. Am ein bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr ni di dewis casgliad o garolau i'w canu heno. Gobeithio bod nhw'n gyfarwydd, os nhw ddim, wel, triwch eich gorau a canwch allan. Yr un gyntaf ni'n mynd i'w ganu yw rhif 28. Ond bydd y geiriau ar y sgrin, 28. Gynt y Methlem, dinas Dafydd. Roedd beidi yr uchen myd. Yno yr oedd mam a'i maban, heb ond preseb iddo'n gryd. Mair oedd enw'r forwyn fam, Iesu Grist, ei mab, dinam. Yno ni sefyll, os ych chi'n gallu, i ganu gyda'n gilydd.
Ar fel arfer mewn oedfa fel hon, byddai'n dewis rhyw fath o thema. Rhywbeth i glymu yr carolau a darlleniadau o'r Beibl at ei gilydd. Yr thema fe di dewis heno yw y gair llawenydd, joy yn Saesneg. Mae'r Gymraeg yn well mewn lot o ffyrdd. Nadolig llawen yn dyfe. Nid Merry Christmas, nid Happy Christmas, ond joyful Christmas. Nadolig llawen. Dyna fyddwn ni'n gweud, dyna fyddwn ni'n clywed, dyna fyddwn ni'n sgwennu, dyna fyddwn ni'n darllen cannoedd o weithiau yn ystod y cyfnod yma. Nadolig llawen. Ond be mae hynny wir yn golygu? Ac ydy e'n wir? Ydyn ni yn llawen eleni? Ni'n aml yn meddwl am llawenydd fel rhywbeth gwahanol i hapusrwydd. Mae hapusrwydd yn rhywbeth sydd yn mynd a dod, ond mae llawenydd fod yn rhywbeth dofn, yn rhywbeth sydd yn aros, yn gyson. Sut mae cael llawenydd? Falle, os y'n ni'n onest heno, bod ni ddim yn llawen. A gweud y gwir, mae cyfnod yn Nadolig i lot o bobl yn gallu bod yn gyfnod efo mwy o brysurdeb a stres, ac yn gallu bod yn gyfnod diflas ac unig. Falle heno, os o'n i'n gofyn i chi wrth ddod i mewn, pa air sy'n disgrifio chi ar y foment, os chi'n onest, byddai'r gair llawen ddim yn agos at y restr. Ni newydd ganu yn do am yr gwan a'r gwael. A falle yna'r geiriau, bysych chi wedi dewis. Dyna siwr i chi heno, chi ddim yn teimlo'n arbennig o lawen. A felly gobeithio heno wrth i ni ganu carolau, wrth i ni glywed o air Duw, nawn ni ddod i feddwl ac i ddeall ychydig am y llawenydd sydd yn cael ei gynnig i bob un ohono ni. Ond cyn ni fynd ymlaen, nawn ni ganu carol. A'r carol nesaf ni'n mynd i ganu rhif 45 yn y llyfr, ond mae eto ar y sgrin. O Diolch ffyddloniaid. Mae'r garol yma wrth gwrs yn ein annog ni i canu ac i gorfoleddu ac i lawenhau o Diolch ac addolwn Grist o'r nef. Nawn ni sefyll i ganu yn gilydd. Oh
Wedi gofyn i Nia Brawn i ddarllen rhan o'r Beibl i ni. Ni yn mynd i ddarllen o broffwydoliaeth Eseia. A'r proffwyd Eseia yn ysgrifennu 700 mlynedd cyn geni yr arglwydd Iesu Grist ac yn rhoi addewid rhyfeddol gan Dduw. Diolch, Nia. Dwi'n darllen o Eseia 9, adnodau 2 i 7. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd o leini mawr. Yr rhai a fi'n byw mewn gwlad o gadydd didew a gafodd lewyrch golau. Amlhes o'r foled iddynt, chwanegais lawenydd. Llawen hant wrth flaen, fel yn adeg y cynheuaeth, ac fel y byddent yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbaid. Oherwydd y drylliau ystyr iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfad oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrwr fel ynydd Midian. Pob esgyd a'r droed rhyfelwr mewn ysgarmes, a phob dilledyn wedi ei drybeiddi mewn gwaed. Fe'i llosgir fel tanwydd. Canis bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd sel arglwydd y lleoedd yn gwneud hyn. Amen. Amen, diolch. Nia. Llawenydd. Beth yw o ble mae'n dod? Wel, y peth cyntaf fi'n credu ni'n gorfod deall am gwir lawenydd yw mae'n rhywbeth sy'n gorfod dod o'r tu allan. Mae'n rhywbeth sy'n gorfod cael ei rhoi i ni, rhywbeth sy'n rhaid i ni ei dderbyn. Nathon ni glywed fyna yn y darlleniad yn do, y bobl yma mewn sefyllfa ofnadwy, mae'n cael ei ddisgrifio fel tywyllwch a gaddig didew. Maen nhw mewn sefyllfa trychinebus. Ond, amlheaist orfoledd iddynt chwanegaist lawenydd. Hynny yw, mwyn i'r bobl yma yn ei trienni, yn ei sefyllfa triennus nhw i brofi llawenydd, oedd e'n gorfod dod o'r tu allan. Oedd e'n gorfod cael ei roi iddyn nhw gan Dduw. Oedd yr ateb ddim ynddyn nhw eu hunan, ond yn yr arglwydd. Mi'n siŵr bod pob teulu eu traddodiadau nadolig nhw. Pan o'n i'n fach, ein traddodiad teuluol ni, adeg yn nadolig, oedd byddwn ni'n mynd i'r cinema ac yna mynd i gael Chinese. Right? Bwyd Chinese. Great. I fi, dyna yw nadolig. Cinema a Chinese. Ac o'n i'n cael yn fagu yn yr golden age o ffilmiau Disney. Aladdin, a Lion King, a fi wrth y modd efo'r ffilmiau yna, mewn llawer o ffyrdd. Ond chwa be, yn aml iawn, mae'r ffilmiau Disney yna, maen nhw'n dweud celwydd. A mae'r ffilmiau eraill wrth gwrs sy'n dweud celwydd, ond yr celwydd maen nhw'n dysgu yw hyn, fod y gyfrinach yr ateb ynoch chi eich hun. Right? Os chi eisiau bod yn llawen, os chi eisiau cael eich bodloni, chi angen edrych ynoch chi'ch hun. Dwi jyst ddim yn wir. Falle bod chi wedi llyncu'r celwydd yna o ffilmiau Disney fel fi, neu o ryw ffynhonnell arall. Os chi jyst eisiau bod yn llawen, os chi eisiau bod yn fodlon eich byd, mae'r ateb ynoch chi eich hunan. Byddwch chi eich hunan, be your authentic self. A mae'n gelwydd, mae'n nonsens. A mae'n gelwydd peryglus, achos os chi'n trial hynny, a chi ddim yn llwyddo, beth yw'r ateb? Wel, chi jyst yn gorfod trial yn galetach. Ac yna chi'n ffindo bod e ddim yn bodloni chi, a dwi ddim yn ddigon. A felly beth sy'n rhaid chi'n neud? Wel, trial yn galetach, a mae'n ddi-ddiwedd, a chi'n stuck mewn rhyw cylch o anobaith. Na, mae'r
be ni newydd ddarllen yn neud yn glir fod llawenydd, gwir lawenydd yn rhywbeth sy'n gorfod cael ei roi i ni, gan Dduw. A'r newyddion da yw fod Duw eisiau roi llawenydd i ni. A'r llawenydd yna yn dod mewn person. Mae dyn ni'r addewid yna'n does. Canis bachgen a aned i ni. Mab a roed i ni. A bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwyr cynghorwr, ryfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Os chi eisiau llawenydd go iawn, mae Duw yn cynnig ei chi yn y person yma. Oedd Eseia yn addo, oedd yn mynd i gael ei eni. Nawr ni glywed mwy amdano fe mewn moment, ond gadewch i ni ganu carol arall cyn mynd ymlaen. Rhif 49. Chi'n gallu dychmygu yn dych chi y bobl yn yddiau Eseia a dros yr canrifoedd yn aros. Mae Duw di addo anfon gwaredwr, ond oedd rhaid aros amdano fe. A chi'n gallu dychmygu nhw'n disgwyl o tyred di Emmanuel. A datod rwymau Israel, sydd yma yn alltid unig trist. Hyd ddydd datgyddiad Iesu Grist. O can, Emmanuel, ddaw ata ti, o Israel. Dyna ni sefyll i ganu.
Ar ôl canrifoedd o ddisgwyl, daeth yr amser i'r Meseia i ddod. A mae Gwydion yn mynd i ddod ymlaen nawr i ddarllen i ni o yr Efengil yn ôl Mathew. Diolch, Gwydion. Mathew, pennod 1, a dechrau yn adnod 18. Dyma air Duw. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist, pan oedd Mair ei fam wedi diweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno i chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelw ef Iesu. A mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll, fel y cyflawnwyd y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwydi, wele bydd yr wref yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwyr ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd yr angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrach â hi, hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Diolch, Gwydion. Lly mor belled ni wedi gweld bod llawenydd yn rhywbeth sy'n gorfod cael ei roi i ni, a mae Duw yn addo roi ei ni mewn person, y Meseia. Ond sut mae'r person yma yn dod â llawenydd i ni? Wel, fi'n credu bod yna ddau beth amlwg yn codi o beth i ni newydd glywed. Pethau sy'n gysylltiedig efo'r enwau arbennig sy'n cael ei roi i'r plentyn. Ydych chi sylwi ar yr enwau? Yn gyntaf, mae ydych chi'r enw Iesu. Pam yr enw Iesu? Wel, a mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. Rhan o'r reswm pam ni ddim yn profi llawenydd yno ni ein hunan yw achos bod ni wedi byw mewn ffordd sydd yn ein gwahanu ni oddi wrth Dduw. A felly, dyn ni ddim yn gallu profi llawenydd achos ni wedi'n torri ffwrdd oddi wrth fe fel ffynhonnell llawenydd. Mae yna rhywbeth ar goll. Chi wedi profi hynny? Chi'n chwilio fan hyn fan draw, ond chi'n gwybod bod yna rhywbeth ar goll yn eich bywyd, a falle bod chi'n chwilio am lawenydd mewn pob math o lefydd gwahanol, ond dyn nhw beth yn bodloni, ac a dweud y gwir yn aml iawn, maen nhw'n gadael chi'n teimlo'n waith. Yn gadael chi'n teimlo'n euog neu'n frwnt tu fewn. Ond nawr, mae Duw wedi rhoi llawenydd i ni trwy Iesu. Yr un sy'n delio gyda pechodau ei bobl. Mae'r Beibl yn dweud fod y plentyn yma gafodd ei eni wedi tyfu yn ddyn, a'i fod wedi byw bywyd perffaith. Bod ei erioed wedi gwneud dim byd yn anghywir. Ac yna fod ei wedi rhoi ei fywyd yn aberth yn ein lle ni. Fod wedi dioddau. Bod wedi rhoi lan ei lawenydd mwyn ein hachub ni. Ond yna beth yw'r enw arall, achos dyw Iesu ddim jyst yn clirio ein pechod a gadael ni'n niwtral. Yr ail enw sy'n cael ei roi yw yr Emmanuel. Ac ystyr Emmanuel yw fod Duw gyda ni. Ac y pwynt fan hyn yw fod Duw yn Iesu wedi dod ar ein holau ni. A wneith e ddim ein gadael ni. Mae'n dod ato ni a mae eisiau i ni fod gyda fe am byth. Mae'n addo ein cario ni pan i ni'n wan a cerdded gyda ni pan i ni yn ofnus a mae'n addo paratoi lle ar ein cyfer ni.
byd newydd. Cartre o lawenydd tragwyddol, heb galar, heb boen, heb ddioddefaint. Mae'r person yma, Iesu, y Meseia, yr Emmanuel, mae'n dod â llawenydd i ni oherwydd pwy yw e a be mae di wneud trosto ni. Gwyd, os ni'n gofyn i chi heno, be sydd angen arnoch chi? Be byddai'n dod â llawenydd i chi? Beth yw'ch anghenion dyfnach chi go iawn? Mi'n siŵr mae'r math o bethau byddwn ni yn dweud, wel, ni eisiau bod rhywun sydd yn ein adnabod ni, go iawn. Ni eisiau rhywun sydd yn ein caru ni, go iawn. Ni eisiau rhywun sydd yn gwarchod ac yn darparu ar ein cyfer ni, go iawn. Dim ond Crist all gynnig hynny i ni. A dyna pam fe'n unig all gynnig llawenydd i ni heno. Wel, ni'n mynd i ganu Carol eto am y llawenydd yma, rhif 19 nesaf. 19, daeth y ceidwad, llawen hawn, gyda'r dorf i fethle mawn. Gwelwn yno'r ceidwad cyn wedi gwisgo natur dyn. Dewch a ddolwn ger ei fron, ef yw arglwydd deiargron. Mor dlawd ei leti yw, egwan ddyn, mae'n gadarn ddew. Na ni sefyll i ganu.
un darlleniad arall gyda ni heno. Mae Amanda yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen o lyc penod 2 ac adnodau 1 i 20. Diolch, Amanda. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Nghalilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddyweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntafynedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesti. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safo'r angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wyle, yr oedd yn cyhoeddi i chwi yn newydd da am lawenydd mawr a ddawy'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fodd. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliad ddweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth rysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar frys a chawsant hyd i fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi weld, mae'n negasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant yn union fel y llefarwyd wrthynt. Amen, diolch Amanda. A fi di awgrymu heno fod llawenydd yn rhywbeth sydd angen cael ei roi i ni methu ffeindio fe just yno ni'n hunan, ac fod yr llawenydd yma'n cael ei roi mewn person, yr Iesu yma, yr Emmanuel yma, sydd yn cynnig maddeiant i ni, a sydd yn cynnig dechrau newydd a bywyd tragwyddol a perthynas gyda Duw. Nawr, pa wahaniaeth mae'r pethau yna'n mynd i wneud o ddydd i ddydd? Wel, mae'r llawenydd yma, y gwir lawenydd yma, yn un sydd yn gallu parhau gweithaf ein hamgylchiadau. A na'r pwynt yn dyfed, dyna pam mae llawenydd yn wahanol i hapusrwydd. Mae hapusrwydd yn rhywbeth sy'n gallu mynd lan a lawr. Ond mae'r llawenydd mae Duw yn rhoi ni trwy ei fab Iesu Grist yn rhywbeth sydd ddim yn newid. Meddyliwch am y bugeiliad, y be ni newydd clywed amdano nhw. Mae'r angylion di dod gyda'i neges o lawenydd mawr, a mae'r bugeiliad yn mynd yn dyn nhw, chwarae teg iddyn nhw yna. Dyn nhw ddim yn oedi, maen nhw'n mynd ar frys i Bethlehem. A maen nhw'n dod o hyd i'r man lle mae'r plentyn yn gorwedd, maen nhw'n ei weld e. Yr un oedd Duw wedi addo trwy Eseia a'r proffwydi, yr un nawr sydd wedi cael ei roi iddyn nhw, a mae yna wedi lapio mewn cydachau, yn gorwedd mewn preseb. A be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n addoli, maen nhw'n moli Duw, maen nhw'n diolch i Dduw. A wedyn be?
Lle maen nhw'n mynd wedyn? Maen nhw'n mynd nôl i'r cae. Maen nhw'n mynd nôl i checo'r y defed, ynddi nhw? Maen nhw'n mynd nôl i fywyd normal, bywyd bob dydd, bywyd lle oedd bod yn bugail ddim yn fywyd rwydd. Oedd yna lot o drafferthion, lot o beryglon, o'ch chi ddim yn cael lot o statws a chlod pobl yn edrych lawr i trwy'n arnyn nhw. Nôl i fywyd go iawn. Ond maen nhw'n dychwelyd gyda'r llawenydd mae Duw wedi roi iddyn nhw. A 'na'r pwynt yn dyfa. Chymod, dros y Nadolig nawr, bydd yna bob math o bethau. Gobeithio fydd yn gwneud chi yn hapus. Okay? Fi wir yn gobeithio gewch chi Nadolig hapus. Right? Gobeithio gewch chi fita gymaint o mince pies, os mae'n dyna sy'n neud chi'n hapus, neu pigs in blankets, neu Brussels sprouts, beth bynnag yw e. A gobeithio gewch chi fynd i weld ffilm yn y cinema a cael Chinese takeaway. Neu gobeithio gewch chi fynd i sglefrio ia, neu gobeithio gewch chi'r tegan yna chi di gofyn, neu gobeithio gewch chi wisgo Christmas jumper bob dydd a'r holl bethau eraill yna. Ond cyn pendyn, bydd y pethau yn y drosodd yn bydden nhw. Bydd y bwyd wedi fita, bydd y teganau wedi torri, bydd yr addurniadau wedi pacio i ffwrdd. A bydd e nôl i reality, nôl i'r cae, nôl i'r defaid, nôl i'r stres, nôl i'r problemau. Dyw hapusrwydd ddim yn datrys y broblem ydy. Os ni'n dibynnu ar pethau'r Nadolig, ac os ni'n dibynnu ar pethau bob dydd, os ni'n dibynnu ar pethau'r byd yma, ni'n mynd i gael ein siomi. Sut ych chi mynd i wynebu 2026? Sut ych chi mynd i wynebu jyst yr wythnos nesaf yma? O'ch chi'n gallu gwynebu gyda'r llawenydd. Falle nid hapusrwydd, ond y llawenydd yna. O wybod bod chi yn iawn gyda Duw. A fod gyda chi. A bod dim byd yn gallu newid hynny. Dim byd yn gallu cymryd hynny i ffwrdd oddi wrtho chi. Diolch iddo. Nawr ni wedi clywed am y bugeiliad ni'n mynd i ganu am eu profiad nhw nawr, rhif 50 yn ein llyfr Carolau ni. Pan oedd bugeiliaid gyda'i praidd yn gorwedd ar y bryn, daeth angel Duw o'r tywyllwch di fel golau disglair gwyn. Wrth weld ei braw a'i dychryn oen ac ofnwch meddai ef, gan stwyn yr wyf lawenydd mawr, newyddion da o'r nef. Na ni sefyll i ganu.
Mewn ychydig byddwn ni'n canu un carol enwog iawn i orffen, ond fi jyst am ychydig o fynydau eisiau ni droi at Dduw eto mewn gweddi. Fi ddim eisiau ni rithro ymlaen i'r garol ola, ddim eisiau ni rithro i gael yr paned a'r mince pies, ond cyfle bach falle i feddwl am be ni wedi gweld heno a ceisio Duw mewn gweddi. Falle am y tro cyntaf, neu falle am y canfed tro. Na ni weddio fy'n gilydd. O Dduw, ni yn diolch i ti am gael bod yma, yng ngolau Cannwyll ac eto arglwydd. Ni'n diolch am doleini di. A dad, falle i rai ohoni yma heno bod hi yn gyfnod tywyll iawn arno ni yn ein bywydau ni. Falle bod yna bethau tywyllwch i ni wedi dod arno ni'n hunan, arglwydd. Dad, ni'n gofyn, arno ti heno i lywyrchu doleini ac i ddod a llawenydd, ro lawenydd i ni. Ni'n diolch mae dyna sydd yn cael ei gynnig trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i fod wedi'n caru ni a wedi dewis dod i roi ei fywyd drosto ni. Diolch fod yr arglwydd Iesu wedi rhoi lan ei lawenydd a'i ogoniant a di dod i'r byd fel baban. Di dod i ganol y tywyllwch, i ganol y brynt ni. A diodde dros rai fel ni. Diolch i ti. Heno fod gennym ni ffordd i fod yn iawn gyda thi. Diolch fod na faddeuant i'w gael a diolch y gallwn ni wybod heno wrth adael bod ni ddim yn gadael ar ein pen yn hun mwyach ond fod ti gyda ni. A dros yr dyddiau nesaf, a'r wythnosau nesaf, a'r flwyddyn nesaf, a faint bynnag o amser ti'n rhoi i ni arglwydd, diolch bod ni'n gallu gwneud hynny yn y nerth rwy ti'n rhoi. Yn gwybod fod ti gyda ni. Arglwydd, diolch fod ti wedi rhoi rhywbeth ni'n gallu llawenhau ynddo fe. Bob dydd, bob awr, rhywbeth sydd ddim yn newid, sef dy gariad ato ni yn Iesu Grist. Dad, ni yn gweddio, bydde ti yn rhoi hapusrwydd i ni. Ni'n gofyn am iechyd a bwyd a diod a cartrefi cynnes a teuluoedd cariadus. Dad, ni'n dymuno'r pethau hyn i gyd. Ond arglwydd, ni'n gwybod bod ni angen di. Arglwydd, wneud i roi dy hun i ni felly nawr trwy ffydd. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Y garol ola. Bydd rai o'ch chi siŵr wedi gallu dyfalu. Clywch lir nef yn seinio'n un. Henffych enni, ceidwad un, heddwch sydd rhwng nef a llawr, dew a dyn sy'n un yn awr. Dewch bob cenedl is y rod, unwch ar angylaidd glwr, bloeddiwch oll a llawen drem, ganwyd Crist y Methlehem. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu gyda'n gilydd.
Eisteddwch. Diolch i chi eto am ddod. Plis peidiwch rithro i ffwrdd. Mae yna de a coffi mynd i fod yn y capel fan hyn. Mae yna punch di alcohol yn y festri yn y cefn, felly ewch i'r llefydd yna, dyma ni beth chi eisiau. Gai jyst a'ch atgoffa chi, os chi wedi mwynhau, yr Carolau heno, wel, mae yna fwy i ddod. Wythnos nesaf, mae yna gymanfa Carolau, cyfle i chi ddewis Carol i ganu fel cynulleidfa. Yna dydd Nadolig, mae yna oedfa yma am 10, ac yn y flwyddyn newydd ar y 4 o Ionawr, mae yna oedfa blygain yma gyda'r hwyr. Ac un peth ola, os offer cyfieithu gyda chi, newch chi plis, naill ai gadael ar y sedd neu ymlaen y capel, plis peidiwch mynd yn nhw adre yn eich bag, os gwelwch yn dda. Wel, na i weddio. Arglwydd, diolch i ti felly. Derbyn ein mawl ni yn awra, a bendithia ein hamser ni, a'r munudau nesaf yma o sgwrsio gyda'n gilydd. A mynd bod ni'n gofyn yn enw Crist. Ac yn awr y byddai ni ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni o'r awr hon, ac hyd byth. Amen. Amen.